khonge lunglen chang hian loin rol vele teang Mizoram Assembly budget session kalau thlir veya budget voi khat po la pharlo tia musidle diriam takle ankal chuak tur nui chunga bye tu MLA thren khatero an bi bo ta thunga pathian le kan ram tan ti thu pui nei tu ten kan ram department rang an en kola an nu chia dan tlang pui zona le chan na kan lo hria pathian le kan ram tan hian kum nga chung an na tho han soi moi le faktur awawang em an mani veilama mi te nge in an thu soi de chu an mani mong hlim na dik tak vek ani sia bui chia lai lovin nain puang an ti ang mai la ni ruling lam hian an ni na dik tak an soi chua sak du hau lo hi an ngai sanom letling hle ni eng department po hi do thu samin amount tamlo ma se kan sarkaren kol tu ten renchem le dik taka man anin tiam boka alungoi thak tak zetin ka hria hunkal to mi te ti dananga ti velovin mi puilam po loin siam rem ve ram bokila atha hleang ma na kan pu khachuni se chu mi te ki nok atingun le viau tong chu engpo ni se tu te mo hi chuan sel na tur jong reng hian opposition thatak kumnga an mangdon chu ni phot maya kan ram nei chun en kol tura chunglamin min pek te hi ring ngamila kan theina zona theu I tho puyang u lalpan kan ram tan ruai mol ro se beisaya kan chief minister pulal du omahi ka beisai phak ba kina tha pathian in kan ramle nam siam tha tungding turin man ruwa mang ngei donin alanga a mang mek nin ka hria a chief minister nuwa state day of prayer min man puina le chapchar kut min man puina khan ngai thak non fo tlak thu thatak tak kan ngai tuana thinlung le rilru siam thathei moral reformation thalutuk asoi charchara tuna assembly house chunga tangin kan culture kai tho atul thu waron soile te hi avadikin avaro puyem kan nam nu na culture hi pathian ram nu na nisia kan kai tho chuan kan rama hian pathian rama thlenganga kan zoram hi ram thiang hlima kan chantir nge yang pudu ma hian kan thang thar jinga mi tha te cher riam dan po thiamin hruai tu tha a cher chuak nge don bok ti te po alang fia tul mai nula berili speaker si ta ahan thu te hi kan ram history poimo haram kalsiam herdik nalam hoi ani zel mai mi puite point kan chief minister le sarkar tan hian itong trai tamangu anmani point pathian lo chuan engma lo mai an ni ti anin hriain ka hria mr mi pui tuntum budget session churin ain thalai lamin anen na sa ni nalang opposition leader po ache tha ruling kalsual tur po aveng thiam riau don tlat hei hian party tana tangkai tur tak poni thorang bial tu thu soyero in benga verdeu thorang biala vaimim tamzia kha asoina sa hlea atamani chuan kumsang ni somni pathum kummani lo thailo MNF sarkar lai ani khati lai khan thorang bial kha congress bial lani thung thorang bial tu hi tuna MNF ani thung thorang bial tu hian an party monga hlimin ka hria kumsang ni somni pathuma vaimi matam chuan congress bial po ni se MNF kha vaimim chi sem tu an nia ngai tu azui kha an nani bok MNF pa hian asoi fu chi alo tlat MNF vaimim chi an sema alo thar tam phei chuan an party na tho hlo tling hle ti na nia a hral na po hi sarkari na ngai tu atur nge ni inalang tu po sarkar se an malak na enjui hi anti tur dik takani hrim Congress MLA nei chun po hi atangkai khop mai BJP lamero karindan an phalo deu thung opposition nia wanga sarkar lai sel ngor hi mani party tan tlak niam na ni session hi mani party tan campaign na tha takani bok MLA te thu soile omdu dan hi mi pui de hian an lo en ulukin an lo chik viau thin johanal rinumapu mi thalo ruk mi bum ei ruk thamna lemhle fingvervek an oma pian tiratanga en kol that pile pute nule pa te jetha chom chuta piang thar thabok si mi hring anom bok keitang yal po hi tleirol te ta piang thar kania office katlai ngai lova office thil hote po thian te hriat lovin ka ho ngai lo ka fa ten sko andil ngai lova tun thlengin job card kala nei du lo bok Chief Minister ni veta ila pudu oma hi ka UNV awanga ma se rinom na le dikna chuan lal isua ne na len dun ka thlang zelang chutiang in Chief Minister theu anin anglo hleang Chief Minister thren khat chuan corruption teleklek law and order teleklek dot soi teleklek thluaka sumlu teleklek
kamrula telek anti lain chief minister Thren Khatero chuan heng te hi chu pathian le ramle nam mel mani na ni ti riain andu lo ve mai ni lovin ando burzok thin hetiang hruai tu de chuan kumrei lo te chung poin ram mel antimoin danglam na satak an siam thin chutiang mi chu tuna kan chief minister le minister tele MLA te hi an ni e tukin chu zonet bo bela traffic police kom na le an thu soi Thren Khat ka ena ka en tui viau mai an thu soi thain mi pui zom tur le zirtir na thatak tak an soite hlok thak le in ka ria chuti rual chuan an thu soi ngai tu azui ngai om nual in ka ria traffic police dan bo che om lo ang le rem an la om lo tiang chi kha an mani le an mani hi in man hre lo sela chuan rem to khian om nual in ka ring kei po hian remom chi hi ka mu ve nual to ni tin kut thak chak an ti te kha an mani lam point en fia se kha traffic kha form halo se chuan kut ka thak chiang otang tia mi soi hi ka renwal mai lelama duty ha lelama Thren Khat motor khal ha eizon na ta na thathem ngai lir thei khal chapo tak tak le dan hrelo khal thiam tong tong summa wanga license nei ve mai te kan ninok mai tamzo ka inzirtina lakal pui hi kan ngai hle mai LT ralte Faksel na hian ZPM ma sarkara wanga la normal hlei theilo tlemte in la oma ma se in zia ve trep tonia in thu post po azia viau toe ma se tun se sona hian sarkar tlata te thilti diklo walang chho ta fo maya tuna chuan ram mangai tak tak tu an lo lang ta ni na lang tane kan ram zim te hi mangai na tak tak ne na en kol chuan pathian zara kan la tlai lovania ZPM le an leader hi ka ringa ka be seina po sang emema an nian kal sual le ni chuan politic lama chuan ka be dong der tonga campaign chu soilo vote thak hrim po ka du to kherlowang eirutur dan palzut tur thleibik le du sakbik nei tur than fo hi ka du to lowang Pakima ITI le The Observer in tite ZPM sarkar engma la thokman lo be ngar tu te hi rilrulam doctor ne na hruai teu an chiang kuang lovani hi an khongai thlak e mai Mizoram politika aron zuan lu atang to khan pulal du ma hi chief minister ta na ka du ber alo ni to thina ani zual de ude udon ani hi